Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Pieter. E recompensa pa bo comprasnan ta culmina awor aki cu Fun Miles su ultimo luna di e campaña di Fun Street Lottery. Si abo no a participa, awor cu ainda bo tin tempo. Trend Alert Bonus Tip. Despues di un temporada exitoso e campaña di Fun Street Lottery di Fun Miles ta yegando su final, cu un mega premio pa e feliz ganador di e luna aki di juli. Manera ya caba ta conoci, e Fun Miles Bus yena cu ambiente lo drenta e caya ganador cu yen di buya y asina yama e habitantenan pafo pa bin ricibi nan premio. Si, dus juni ta nos ultimo luna di nos campaña di Fun Street Lottery. Pa recap e campaña, na luna di april e prome caya ganador tabata Palestiaweg na San Nicolas, cu e premio individual di un check, un voucher di Ennia pa nan seguro. E di dos caya ganador pa e luna di mei tabata Roy Santo y unda e premio individual tabata un Money card di CMB di 1500 florin. Luna di juni nos a tin nos ultimo luna di nos campaña Fun Street Lottery unda cu full un caya por sali ganador di 150 mil Fun Miles. Djabierna awor, dia dies di juli, nos ta saca e caya ganador y tambe e premio individual unda cu nan por gana un grill di Kooiman ter waarde di 2000 florin. Y esaki no ta un grill comun y coriente, sino un Vision Kamado Ceramic Barbecue Grill cu su asesorionan y amenidatnan, pa asina ofrece e smoked grill barbecue perfecto pa henter e caya. E truck ta bay pasa den diferente caya na Aruba y na ultimo nos ta bay e caya ganador y saca tur e ganadornan bin riba caya bin topa nos pa nos parti nos premio. Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Pieter.